Oui, oui. Magnano wala tsara antsika jiaby, baka eo magnano bonjour, salam alaikum. Ewa. Aha, anao zany tsy inindra ty volagniny fa amle tsika zao zany braqué agny à Gabon zany. À Gabon zany ny voyage ny président de la République amin'ny Brice Clotaire. Igny zegny regnintsika le discours ny président ny refondation de la République de Madagascar zegny colonel Mikael hoe tagny amin'ny 2008 tagny zegny farany nisy président Madagascar nandeha tagny. Zao izy voalohany nandeha agny zegny zao après zay 2008 zay. 2008 zegny mbola président Marc Ravalomanana nitondra zegny 2008 zay. Bali ino zany les relations diplomatiques ataon'ny président am'izao fotoana zany colonel Mikael zany de zava-dehibe zay zavatra zay fa azadingatsika hoe fa ny misy rendez-vous zegny agny amin'ny Champs-Élysées amin'ny Élysée agny zany amin'ny Macron zany ny président de Gabon en mois de juillet io hitahitantsika asary zegny. Io koatra par exemple tsy maintsy hisy discussion fo zegny entre Macron ndraiky Brice Clotaire zany mikasika atsika après ny visite ny président zio ito. Ary agnisan'ny olo akaiky ny la France ny Gabon. Regnitsika boka le mbala tamin'ny président taloha be misy zanakanany fa managna tragno agny le président ny Gabon taloha be igny. Mivanga tragno agny niny jiaby iny zany. Agnisan'ny akaiky miala Congo io, agnisan'ny koa zany Congo Brazzaville, agnisan'ny koa zany akaiky ny la France ny Gabon. Ary boka io raha ohatra tsika mizaha le schéma état zany ny schéma ny naviana zao vigny président Gabon zany, Gabon tam place to. Parce que schéma tsika zao mitovy à Madagascar satria ava raiky colonel Brice navy teo, Brice Clotaire zany navy teo zegny colonel. Bakeo hoe nagnano izy transition 2 ans. Transition 2 ans izy président zay. De atsika zao zay colonel koa zegny Mikael navy amin'ny fitondragna izy colonel. De zay zavatra zay zany hitanao misy raha réciproque zany, misy raha mitovitovy amagnatin'ny raha. Izy zavatra zay zany tsy tsara hoe ma zany mila zahagna fo zegny aiza le côté positif n'le zavatra ty, aiza ny andehanan'le Madagascar am'zay zavatra zay. Zay zany izy. Ka zavatra zay zany tsara mihitsy le point mois de juillet, tsy haiko le 4 sa le firy zay, le 11 misy rendez-vous amb Macron le président Gabon. Io fa niboaka calendrier zegny amin'ny réseaux sociaux fa niboaka misy rendez-vous amb Macron izy. Zay zavatra zay zany no tsara zegny angatantsika am'Zagnahary andeha araka ny tokony izy le resaka ao. Io le collaboration, coopération bilatérale avec Gabon économiquement ohatran'izay fa zay zavatra zay satria le fiainagna zao tsy maintsy relation diplomatique. Zay ihany ny atao io. Izy zavatra zay zany no tsara zahantsika io. Zahantsika hoe am'le zavatra zay de zay zany le côté ohatran'izay. Fa tsy le côté pessimiste sasana hoe ohatra misy critique hafa fa karakory iboatsika am'le raha manga ty. Ary bakeo tsika tsy maintsy mila fagnampiany la France. Izy zavatra zay zany ko pays aroe nandehanan'ny président après ny sommet African Forward iny zany nandeha Congo Brazzaville izy, bakeo izy nandeha Gabon zany mba zavatra tsara. Ary bakeo tsika fa nahita izy emplacement le dîner ny chef d'état aby zany côte à côte reo ny zao hoe président Gabon tamin'ny tagny Kenya côte à côte reo tam'izay.
de zavatra zay mety tamin'izay moment iny zany nisy hoe zay le rendez-vous zay mandalova aminakany fa les stratégies zany mitovitovy fa les stratégies adoptées pour à long terme zay magnaraka zegny amle ino zany amle hoe concertation voilà les concertations igny izy fa nivolaniko ndraiky zegny fa tsara mihitsy le hoe tamin'ny le 3 juin igny le tête à tête face à face ndraiky FFKM ndraiky ry ministre ny refondation antitra de izy nagnano mise au point baka eo nagnano ordre kely amle zavatra tokony atao zany satria ny efa hoe ny besiny maro zay fa mitaky le état fédéral zay état fédéral zay zany zegny tokony boatsika Madagasikara aty fa tsy état unitaire fa ny angatatsika amindragnahary zany après ny adoption zio fa nomaly fa nisy hoe adoption ny statut particulier ny magistrat tamin'ny assemblée nationale zay fa adopté zay statut particulier ny magistrat dika zay tsika mangataka amindragnahary zay mba tsy sieny le corruption eky am'zay zavatra zay satria agnatin'ny statut eo figure eo le avantage ndreo zay oui zay ataony ka zay zavatra zay zany tsara ma zany dinetsika bakô mbola avy koa ny statut ny ma zegny statut ny statut ny AC mbola tavela ao zegny statut ny AC bakô ny pénitentiaire mbola miambigny ao fo zay mandala amin'ny assemblée nationale zavatra zay zany le zavatra io zany mandalo ka io zay tsy hoe mangigny olo jiaby mangigny amin'ny état fédéral fa olo jiaby zay miambigny zany zay zany ataony miambigny zay amle mi zany miambigny le concertation io satria olo zany efa commencé concentré amle nouvelle république 5e république zay bakô nouvelle constitution zay zany le zavatra zay fa nisy le projet de loi resaka famindramam-bola igny sûreté igny zany efa hoe avantage ho an'ny malagasy rehetra izy araka ny tenindreo nomaly ny araka tamin'ny devant ny ministre ny justice zany madame Fanirsoa aka io igny fa adopté koa zany sûreté fa nomaly zay bakô nisy raha afaka omaly le sûreté fa nomaly le no zegny nomaly le no zay face à face ndraiky banque centrale ndraiky compte cour des comptes ohatran'izay atsika zany le problème le fampandrosoagna zany misy lalagna zegny tsy direct appliqué mbala misy manikanikany mila misy blocage zay de zay agnisan'ny atsika na démocratie fa le démocratie zay tsy feny loatra le transparence tsy feny loatra mandrary misy le corruption io mbala idivagna be koa zany le corruption zany amin'ny a Madagasikara zany a Madagasikara corruption io tena mbala idivagna satria samby olo tsy ho vantagna zany problème samby olo tsy vantagna oraka ny baka eo zegny atsika fo zegny izy magnefa le raha jiaby mandaly raha ratsy jiaby ka zavatra zay zany tsara atsika tokony mangataka amindragnahary mangataka amin'ny razagna mangataka amin'ny tany masigna jiaby zegny atsika androso eky mba androso zay zany olo mandroso atsika mila mandroso koa zay Madagasikara zegny fo io état fédéral ne faritanin'Antsirana zegny fa tsisy zay fa tsy magnana devitra eky faritanin'Antsirana zay fa bokiny idénay jiaby concertation nay fa vita
état fédéral koa olo sasany andeha hagnano état unitaire miditra koa izy fa tsy mahazo olo, izy tsy ahazo olo, tsisy andeha écouter izy zay, tsisy olo andeha écouter izy koa andeha faritany Antsirano zay milagna état unitaire ty fa zay tsy mila zay, ninay zao fa ficeler le idénay état fédéral zay ya, io tsisy olo mangigny amizay, tsisy olo mangigny amizay zay miambiny Majunga karakory izy zegny fa monsieur le Vepan Afakandro mivolagna hoe izy fa manogna le état fédéral, izy io pety koa fa nivolagna fa pety zao nivolagna izy hitantsika amin'ny réseaux sociaux agny hoe voaka malagasy empaka ndraiky état unitaire centralisme zay, io fa tsy ahitagna excuse ke ino excuse valable si nous étions encore 10 ans 10 ans de 10 ans zany durée ny zegny nampiasaigna le état unitaire, je suis d'accord 65 ans aia anaovanao excuse amizay Njagnahary 65 ans zegny koa zegny mbola hoe atao jugegna au niveau ny Zagnahary igny 65 ans zegny anao tsy azony marigny ya 65 ans zegny anao tsy niova feky Zagnahary zegny volagna anao niova, anao zay mezany faveur, non anao tsy mezany Zagnahary faveur koa agnatin'ny 65 ans anao nagnano asa anao na par exemple namono olo fa sagnatriany vava avy anao nampijaly esclavage, hitanao esclavage baka crime fo baka nampijaly olo fo anao zegny agnaty esclavage zegny psychologique économique physique tout ça tsy fainao olo io, tsy fainao izy esclavage esclavenao zany izy tsy fainao izy anao zegny 65 ans amezany Zagnahary faveur zegny anao amin'igny, amezany faveur anao tsara raha nataonao mba dinidiny amizegny edy 65 ans tsika tsy nandrosika mbola hoe zegny atsika mbola agnano io zegny tsy haiko état unitaire ay anao deka amin'ny afobe antsendriky anao mandiniky izy fa zay hidika amin'ny état fédéral zegny tadiavinay amizio état fédéral zay aloha samby olo andeha igérer le raha io zay mba misy any alefa Antananarivo fa tsy jiaby io 80% de budget LFR zao LFR zao zegny fa ho adopté tsy ela aloha 26 juin fa adopté le LFR amin'ny Assemblée nationale ke aio 80% de budget zany mijano Antananarivo eto ministère central 80 akory atao mpandroso Madagasikara amizay zay 80% de budget adopté chaque année pendant 65 ans zany centralisé eto izy 80% mijanogna eto 20% fo alefa pardon amin'ny azay mandeha raha mandeha amin'ny faritany aia iaignana amin'ny raha karaha zay zany le zavatra état fédéral any nao tafaboaka atsika karaha ataony aima zany Australie Allemand aie ohatran'izay zay zava zao io à Monaco izy considérer la France orika izy état manokana Monaco aiza oaiza misy Monaco par rapport amin'ny vie agnaty la France Monaco zany tanao zany olo milliardaire reriky miaigny a Monaco zay zavatra zay zany mila zahantsika zavatra zay ampandrosoantsika Madagasikara ty nitsika jiaby mila mandroso Madagasikara ty fa tsy n'olo araiky izy ty